Инсанлар, къардашлар, биз билмеген кюйде инсанны хасияты бир, оьзю этеген бир уллу гюнагь ишлер болмаса, ичмей буса да, къыдырмай буса, адам оьлтюрмей буса да, бир гиччи гюнагь ишлени бир затгъа да санамай юрюйгенлер бола. Аз затлар, бу затлар, Аллагьу Таала гечип къояжакъ, аз затлар деп айтып, гиччи гюнагьлагъа санап, ону енгил гёрегенлер бола. Шоланы гьакъындан айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, инсан, деп айта, шо гиччи гюнагьланы енгил гёрюп, даимчилик эте турса, деп айта, шо гиччи гюнагьлар къачан буса да бир гюн оьзюню гьалак этип биширежек дей. Биширежек дей. Маънасы, деп айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадисине гёре, ан Сагьл ибн Саъд ас-Саиди радияллагьу ангьу, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «Ийякум ва мугьаккъарати зунуб». Гёрегиз, шо сиз гиччи деп санайгъан гюнагьлардан сакъланыгъыз деген. Шо гиччи деп айтагъан, сиз айтагъан гюнагьлар, деп айта, гиччи деп санайгъан гюнагьланы масаласы дей. Бир къурдашлар болсун, бир пикник йимик бир ерге жыйылгъан заманда, бир тавну арасына жыйылгъан заманда, от якъма сюйген заманда, шо агъач излеме яйыла чы, агъачлар жыйгъалы от якъмакъ учун, деп айта, шашлык этмек учун, аш биширмек учун, деп айта. Гьариси яйыла бир якъгъа багъып, бириси бир агъач алып геле, бириси бириси агъач алып геле, бириси бириси агъач алып гелип, деп айта. Нечик шо гиччи гесек агъачлар булан, деп айта, шо ашны биширмек учун от ягъа, деп айта. Шо от ашны нечик бишире, шо гиччи агъачлар жыя туруп, деп айта. Шо кюйде инсанны, деп айта, шо гиччи гюнагьлар деп айтагъан гюнагьлар кёп даимчилик эте турса, деп айта. Эте турса, шо оьзюню есисин гьалак этежек деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Уллу алимлени бириси айта болгъан: «Мен къоркъагъан зат, мен къоркъагъан зат, мен оьзюгер гиччи деп турагъан гюнагь ахыратда Аллагьны янына баргъан заманда уллу болуп къалармы экен деп айтып, шондан бек къоркъаман», — дей болгъан.